Seorang tentara Afghanistan menangkap macan dengan tangan kosong. Bayangkan, ada seekor macan liar yang tiba-tiba menyerang desa pada pagi hari dan membuat ketakutan. Tetapi yang terjadi selanjutnya sungguh di luar dugaan. Seorang tentara Afghanistan dengan keberanian luar biasa menangkap macan tersebut, menggendongnya di pundak dan membawanya kembali ke hutan, seolah-olah hanya sedang menggendong anak kecil. Kalau kalian di posisi itu, berani melakukan hal yang sama atau langsung kabur?